Burada bir şey var. Ben geldim Sırrı. Dayanamadım ben senin hasretine. Sen hep can yoldaşımsın ne? Benim senden başka kimsem yok ki. Sen benim bu hayattaki her şeyimsin. Anamsın, teyzemsin, kardeşimsin. Ciğerimsin, yüreğimsin. Oy Sırrı, oy. Bundan sonra burada yaşayacağız. He mi Sırrı? İyi. Hani Sırrı hep adalet, adalet diyoruz ya. İşte olmuyor. Bazen de olmuyor. Ben Gülümser'inden, Mehmet'inden sonra bir de Gonca'mı kaybedemem. Sırf senin esirin derler ama söylediğin vakit sen onun esiri olursun. Bu sırrı saklamak bizim için en büyük imtihan. Amel defterimiz gari günahlarla dolup taş çekenme. Ben Gonca kızımı ateşlere atamam. Yapamam. Yapamam işte. Taş beyim taş. Başka bir şey yok. Devam edecek miyiz Fuat Bey? Devam. Daha kazacak çok yerimiz var.